Hawu. Abuya msiya kangaka ekuvakatsheni wena. Usiso. Khe ngaphumula man. Khe ngaphumula man. Khe ngaphumula yo. Hawu, malume, phumula ini. Phumula mina. Bengikuphumulile Sibusiso yazi. Mina bese ngithoma ukunona kangaka. Ayi. Uvakatshani ivekenyana yinye imvekenyana embili lapha le. Ngabona ukwathi waphendula njengami nje le ekhenu le. Bagcine bathi khamba. Thana jabulake ngoba ngimipilisi lakho likwenza ukuthi uhlime. Ilise lingenza ukuthi ngisilime. Wena usadelela mina. Yazi bengithi mina ekhenu le ayokutshentsha ngobuthonya imali makho. Mara kathi usabuyele ndelele kulu. La ngithi utshentshile mhlambe tshentshile uzizotshentshile. Ngiyacabanga ukuthi umalume utshentshile ande ngiyacabanga nokuthi umkamalume ukhona ngendlini. Mara madoda bambuyiseleni mina futhi kangaka yazi Wena ungumalume umalumami engimthembayo. Mama komthemba unawudelela kangaka. Nawudelela kangaka Sibusiso. Qala nje wenzeni bakwenzeni ekhini bakudaye namachiya. Hayi bakupende inkophe. Why? Ngithi ngifuna ukulingisela laba abesana abazenza aberaza. Ungihlolela wena. Into zakho uzozisula la uzozisula la. Ana uyabona ukuthi ubuya lo mkhubo omumbi kangaka ekhini le. Uyabona ukuthi ubuya lo mkhubo omumbi kangaka. La uzozisula la indwezo la. Ngakutshela la. Abe sidlalela nabangani bami malume ungawazi. Ufike kuhle Sibusiso. Laze yangabiki nempoto la nezitsha sigcwele itafula lapha lamaphela ayazenzela. Solwakhaba nje anginasikhathi. Ngiyemoreka kakade Sibusiso. Ufike kuhle. Vele salubeka amanzi athisawo ngendli lapha. Uvasa izijeni la. Hawu malume kana nje awukabi ukulunga. Kulunga ini? Wena nomthetho omumbi yo. Ngithi mina ufike kuhle izitsha ziningi uzivasa sesiqari nangijonjalo. Ngiyabona la umkamalume somdoba kwamhlaba uyalingana. Kangena nepeka yakho. Hawu